Whakamiremire mai e hoa mā ki tēnei wāhanga o Haramai Tētahi Kiriata. Āe, he kiriata pārekareka i te rangi nei, engari me mōhio atu koutou i te kāinga, e tino whakapono ana au ki te ao o Neverland, arā te pūrākau o Peter Pan. Ine! Āe. O ko taua tērā! Kei runga noa atu tēnei o ngā pūrākau, hoi anō, anei te arokite, anei te kiriata o Pan. Mātakitaki mai rā! Welcome to Neverland! He rerekē te whakatakotoranga o tēnei pūrākau mō Peter Pan i roto i tēnei kiriata. He rerekē ngā āhuatanga, ngā wāhi, ngā kiripuaki anō hoki. He maha ngā kiripuaki hou kua uru mai i roto nei, hoi anō ko ngā whāinga matua o Peter Pan te whai i tōna māmā, te āwhina i ngā tangata rawakore me te whai rautaki pai kia hoki atu ki te kāinga. Ooh, arā te kiriata o Pan, he āhua whakamataku i te timatanga, engari, ka tutuki i a Peter Pan ōna wawata katoa, whai ia i te tūnga rangatira. Tika tāu. Nō reira, kua tae ki te wā mō ngā whakatau. Kua rite mai? Āe. Taramu, trrrr, he waru o roto i te 10. He aha e hoa mā nā te mea whakapono ana au ki te pūrākau tuatahi, me noho taiohi mō ake tonu atu. Kore noa iho, kore noa iho, engari koira ōku whakaaro. Ka pai. Arā e hoa mā te kiriata o Peter Pan, hoki mai hei tērā wiki mō tētahi atu kiriata i runga i te wāhanga o. Haramai tētahi kiriata! 1, 2, 3, 4.